Цигара хьал тахка, унахошта дарбанаш тоха, из медицински учреждени малагӀча хьале я хьажа. Масса йолча отделенешка хьажа чакхваьнна унахошца къамаьл дийцачул тӀехьагӀа Зязиков Мурата больницерча актови зале вӀашагӀкхетар дӀадихьар лорашца. Цига цо белгалдир больнице латтача санитарни хьала ше раьза воацилга а, долаш дола кхоачам боацараш юстардахара ха оттаделга. ВӀашагӀкхетаре больнице долча хьалах ма дарра дийцачарех цаӀ яр берий отделене заведующи йола Албакова Хадшат. 12-13 лет нету капитального ремонта, там и стены разъедены грибком. Спасибо, хоть вы сказали, что не 5 лет у нас нет ремонта. Хотела бы, чтобы этот вопрос был бы закрыт. Хорошо. ХӀанз карарча хана Албакова Хадшата яхачох, республика кулгалхочо эттача хьала ца хоадаш теркам латтабарах дикача оагӀорахьа дукха хувцамаш хила доладеннад республика клинически больнице. В связи с тем, что президент посетил нас и услышал некоторые наши проблемы, всё-таки наметились какие-то положительные сдвиги. Ремонт детскому отделению теперь мы твёрдо знаем, что нам ремонт сделают, нам обещают. Мы надеемся, что это так и будет. ГӀалгӀай республика клинически больница керттерча лора заместитель йолча Касиева Тамарас яхачох, дукха ха яр укх учреждене капитальни ремонт е йоагӀа. Цудухьа республика президент укхаза ше вена хиларах баьнна пайда боккха ба. Ер больница дукха ха я ремонт е езаш, чӀоагӀа президента бӀаргадайнар чӀоагӀа во картина дар. Но хӀанз уже техники, инженеры хьабаьхка, планируют, где и как начать ремонты, какие будут отделочные работы. ХӀанз кораш, наӀараш хувцаргдолаш, планировка йолаш, планаш хьабаьхкача строителей. Царна ремонт е площадь освободить де дагадоагӀа тхо. ХӀанз ускоренно на втором и третьем этаже йола родильное отделение дӀачугӀоргйолаш я тха, новый строящий родильный дом, который вот открывается. И второй и третий этаж, на второй и третий этаж будут переведены наши хирургические отделения, и пятый и четвёртый этаж оаха мукъайоаккхаргья строителашта болх бе. Из болх сихагӀа дӀагӀоргболаш. Тха медперсонала президент вена, ер бӀаргадайна, ер ускорить дергдолаш ховш я момент чӀоагӀа дика хет. Тхоай хинна ошибкаш, тхоай недочёташ, тхо уж тоае гӀерташ да. ХӀаьта укх тайпара учрежденешка керттера дар да унахошта диза дарба дар, иштта могаш боацача наха Ӏоткъа дола ийрча сурт гонахьа ца хилийтар. ХӀанз ремонташ дӀайолаярах раьза ба масса бола унахой, йоах укхаза дарба деш уллача Ахилова Затис. Ремонт йора, кӀезига йӀайха йолча хана, уют хилча, шийла йолча хана, йӀайха хилча, приятно хургда ма дий больнойчарна, чулелачарна. Иштта хилча бакъахьа хеташ. ДӀахо йодача хана ер медицински учреждени терко ца еш йита лаьрхӀа бац республика кулгалхой. Цу гӀулакха вӀашкаелла болх беш я лаьрхӀа йола правительственни комисси.